Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ziko mwambiri manja mwamba. Ziko mwambiri azimai, ziko mwambiri. Secretary General Atu, Nakajima Oma, Akariati Atu, Alija Dima Bondi, Onsakula Kula UTM, Nakajima Oma. Onemegezega, President Atu Atibani nja UTM, Togonedwa, Mulandile Mulemu Komanso amene Malawi yonse ikudikirira kuti pa 16 September apa muyendese dziko lino la Malawi limene Listen, ungopanga kope then ukawange post pa forum. Yeah, ungopanga kope then upange paste. Ili ndi masport atatu. Tawino iseka maso kuti dipembere. Yeah, ili ndi masport atatu. Olemekezeka inu atate mudzina la mbuye wathu Yesu Kristu mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Lero tikufuna tikuyamikeni, tikufuna tikuthokozeni makamaka chifukwa siku ili inu mudalidziwiratu ife tisadalidziwe. Pamwamba poti panayikidwa mapulani kunakuti mtsogoleri wathu Dr. Kabambe mosokozedwa ndi akuluakulu onse afika dera lino
ino ambuye mudadziwiratu zimenezi chifukwa mawu anu mumatero kuna kuti palibe chimene chimachitika popanda plani yanu. Ndi chifukwa chake tili pano kuti tikuthokozeni ambuye chifukwa mwavomereza msonkhano. Izi zasimikizirika powaona alendo onse amene timawayembekeza komanso a presidenti, mafumu athu ndi anthu onse osiyanasiyana kuti afika malo ano. Mundilole mu nthawi imene ambuye kuti tikupempheni inu kuti tisanayambe china chilichonse mukhale pano ndipo musogolere. Ambuye Yesu, mtumiki wanu Dr. Kabambe wabwera kuti ayankhule ndi anthu anu, apereke liwu la chiyembekezo ku mtundu wa anthu anu kuno. Monga inu Mulungu mudali ndi plani ndi ana Israeli mu nthawi imene adali mu ukapolo ku Igupto, mudamususa Mose mu nthawi imeneyi kuti awatulutse ana Israeli ku ukapolo. Ndipo Ambuye Yesu, programu yanu inayambika, koma inu mudachiona kuti Mose inde ntchito ndi imene iwagwira, komatu ndisusanso nyamata wako amene apitirize kulowetsa ana Israeli mu dziko la malonjezano. Ambuye Yesu, mukudziwa bwino kuti dziko la Malawi kufikira lero tidakalirabe chifukwa cha mtsogoleri amene adayima ngati Moses, Dr. Klaus Chilima. Komatu Mulungu lero mwabwera kuti muwawuze anthu anu kuti musadere nkhawa. Zimene ndidachita ndi ana Israeli ndi zimenenso ndikuchita lero. Zikomo chifukwa lero ambuye mwatizusira Joshua tsopano amene akutenga ana anu tsopano mothandizana ndi mwana wawo amene akuyima ngati Kalebe amene ndi olemekezeka Akhumbo Phiri Phanda. Ife tikupemphera kuti ambuye pamene msonkhano ukuchitika apaseni chisomo cha pawanthu, apaseni kuthekera kwa kuyankhula. Tikudziwa kuti Mulungu mwapereka kale ndipo chaka chino mu Septemba boma likhalanso labwino. Pa chifukwa chimene cha ambuye ife tikudalitsa msonkhano umenewu. Ine pamodzi ndi azibusa onse tikudalitsa msonkhano umenewu kuti muyambe nafe mpaka mutsirize nafe. Ndipo plani ine yonse yoyipa yagonjetsedwa kale. Chipambano chili mbali ya anthu amenewa. Mu dzina la Tate, la Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi ndapemphera. Amen. Olemekezeka apresident athu mfanya nthawi ino ndingokuonetsani mwapatali komanso mwachangu msonkhano wathu, komanso inde pa nthawi ino talemekezedwa ndi mafumu amene asogozedwa ndi Ambuye Lundu amene ali uko m'manja mwa mafumu athu, m'manja mwa mafumu athu. Zikomo kwambiri. Olemekezeka apresident athu, ulemu oyambirira upite kwa inuyo amene tikudziwa kuti ndi thandizo lathu. Komanso ndimati mundilole panopa talemekezeka ndi olemekezeka Madamu Patricia Kaliati m'manja mwawo. Komanso mwansanga Bwana President tili ndi olemekezeka a Secretary General athu Bwana Willet Kalonga m'manja mwawo. Komanso mwansanga tili ndi olemekezeka a Vice President athu achigawo chino chakumwera Bwana Richard Makondi, landirani ulemu wawo. Mwansanga talemekezekanso ndi bwananso a National Organizing Secretary Hashamu Banda, landirani ulemu pamene mulipo a National Organizing Secretary athu. Komanso mwansanga talemekezeka ndi a Publicity Secretary athu Ona Bonjawala, pamene mulipo landirani ulemu wanu. Mwansanga tilinso ndi olemekezeka Madamu Mandambwe amene muli a National Director athu kwa mayi, landirani ulemu wanu. Komanso tili ndi olemekezeka Lise Sanda amene ali wa protocol wathu
Nsikana wami mulandire ulemu wanu. Ibase moto. Zikomo kwambiri. Komanso bwana ifetu kuti ndi mdaliso pano. Muli ndi mwana wanu pano. Khumbo Banda amene ali mulandire ulemu wanu olemekezeka. Olemekezeka athu komanso poona kuti nthawi ino chaka chino chaka chachisankho talemekezeka msonkhano wathuno ya a director of elections bwana Kawaga, landirani ulemu wanu malo amene mwakhalawo bwana. Olemekezeka chifukwa cha nthawi ndimati mundilole mafumu onse abwera koma pali atiye lundu amene angayankhule kuyimirira mafumu onse. Olemekezeka atiye Mwanja mwao mwajifungo. Moto. Ibasa moto. Oyamba ndikupereka ulemu kwa magogo athu Chirundu, masenior global, mafumu atsogolera ndale a business. Siti mayembekezera kuti tsiku la lero panopo palilangidwa ngawirire chonchi. Zimene zikuonetsa umboni kuti mnyamata uyu Khumbo Bile Banda ndi amene wasonkhanitsa anthu onsewa kudzachita choncho. Ifeyo lero ngati mafumu ndife onyadira kwambiri kudziwa National Executive Committee ndi akuluakulu komanso a president a chipani cha UTM Ambo Kabambe. Nthawi inoyo tingopereka mawu pang'ono kuti ulendo ndi wa bwana wamwinanso anthu abwerere koma angotengapo kaboksi pang'ono. Kaboksi kake kuonera kuti bwana president a chipani cha UTM unoko ku Blantyre North yalandiridwa ndi manja awiri. Ngakhale msonkhanowu uli wachidule kutile kungakhale mukanati mchoke kuno chama 8 o'clock mukadaona kuti kodi Blantyre North yayankhula motani. Bwana muli ndi chintchito chachikulu, Mulungu akakudalitseni akakutsogolereni kuchokera pa 16 September. Bwana atu kuno kuli njala. Usinikile kuti ukatenga mafundo chima kuti Mulungu akakudalitseni majina. Ulemu kwa bwana president amene mwafika malo ano boma lino la Blantyre makamaka yambirira kwa Blantyre. Mulandire ulemu wanu, mulandire ulemu onse kutenekera kulandira ulemu malingana ndi nthawi. Mulandire ulemu Chief Lundu komanso mafumu onse amene mwalemekeza msonkhano umenewu. Mulandire ulemu ali John a district anzanga mamemba onse a chipani amene mwafika pano.
popeza ulendowu bwana ndoyimayima mukachoka pano muli ndi pologalamu yokayima kwina koma musanachoke panafunika kuti ndingonena mawu awiri akapitilira ndiye kuti zinthuzo zakoma. Mawu oyambirira bwana ndafuna ndikulandireni mdistrict ya Blantyre ino makamaka koyambirira kuno kumene kuli ku Blantyre North. Mwadzionera nokha bwana kuti mu constituency ino mmene mukuyima mwana wanu Khumbo Bile Banda ndi kansala wake Mayeso Mitulo anyamata amenewa kuchokera pa 16 September kumapita kutsogoloku amene mutakagwire nawo ntchito bwana. Mawena bwana ndionena kuti mwamva kale amfumu aja nkhani yokhudzana ndi njala zafika povuta kwambiri chifukwa bigiri tikunena pano yafika pa 7,000 ukagula bigiri ndikunena pano mabanja anthu ayiwalira chifukwa kukumbukira banja ndiye kuti wakhuta. Bwana ndimafuna ndinene kunena kuti ifeyo ngati chipani mmene tidaganizira kuti iniyo mukhale pamenepa tidafunitsitsa kwambiri kuti iniyo mukakhala apa pa 16 September simudzatitaya mudzakhala mukutilemekeza ngati mmene ifeyo ku chipani cha UTM timadziwira. Anthu ena atitaya fetereza tikunena pano sanalandire dzuwa mmene likuomberamo likomba kunja komanso mumpoto likaumba chimodzimodzi chifukwa kunena kuti bwana sindikamba zambiri chifukwa munthu une ndikumagona ndikudzuka m'Malawi muno mavuto okhudzana ndi Malawi inuyo bwana mukwadziwa nenso ndikwadziwa kutera kukuchoka kwa tsiku la lero tangokonzekera chikwanje chathu choti tifuna kukhapa china chilichonse kuti mawanga ndasunga mdzakamba tsiku limene padzakhale masirale mukafika kunoku bwana zikomo kwambiri. Manja mwawo olemekezeka pa nthawi ino kuti anthu onse angoti Khumbo. Bwana President sitingapite kutali popanda kumuyitana nyamata wanu Shadow MP Chipagira mwamba UTM Sokola tu ulemu upite kwa inu bwana President pobwera kuno ku Blantyre North kudzatiyendera koyamba ndikukhulupirira kuti mmene anenera district governor aja muchita kubwera bwino. Dera lino la Blantyre North ndi dera lalikulu kwambiri. Ndimafuna ndikuwuzeni bwana kuti anthu amene mwaona ali pano awa kuno ku Blantyre North akufuna kuti zinthu zisinthe. Anthu akulirira kuti zinthu zisinthe kwa nthawi yayitali koma mwayi wawo omwetamweta uli chaka chino cha 2025. Bwana kuno ku Blantyre North anthu akhala akuponderezedwa kwa nthawi yayitali. Kuno kulibe transparency and accountability. Zoti chitukuko chimayenda bwanji mafumu ali apa awasakudziwa. Zoti kumabwera ndalama zotani mafumu ali apa awasakudziwa. Ma village development committee ndi chabe samagwira ntchito. China chilichonse amapanga ndi munthu mmodzi yemweyo akasakanize mchenga, yemweyo awerenge njwera, yemweyo akalipiranthu. Zimenezo ndi zimene tikunena kuti zisinthe chaka chino. Bwana utsogoleri unali kuno ndongothimisa moto. Mioyo ya anthu awa sikutukuka chifukwa cha utsogoleri.
umangoyang'ana kuti vuto lili pati kumene kwagwa maliroko ndikapezeka, koma kuti ayang'ane za tsogolo la anthu awa onse ali apa tsogolo lawo linabedwa. UTM! Bwana kuno achinyamata tsogolo lawo linabedwa. Mwana kumamaliza form 4 ndikumakango kumbadzitsa mutanyamu. Akumaliza form 4 akungoyendesa njinga za moto. Pamene tikunena pano palibe program ina iliyonse kuno ku Blantyre North yotukula achinyamata. Zimenezo ndi zimene achinyamata kuno agwirizana kuti chaka chino tisinthe. Bwana anthu kuno akufuna utsogoleri owagwira pa mkono. Chaka chino mwina chifukwa tifetereza sana bwere sana onere anthu ndewu ya MP wawo ndi mafumu. Kumatsogolera amene nawo amangokhala kulimbana ndi anthu. Akufuna mtsogoleri woti awagwire pa mkono, kuwachotsa pansi kupita pa mtunda, osati kuwabwenzeretsa pansi ayi. Ndimafuna ndikambe chonchi bwana kuti kudzaka 15 zimene takhala kuno tili ndi mavuto osiyanasiyana ankhale tili ndi atsogoleri. Kuno ku Blantyre North Shire River ali pafupi anatiwandikira, koma kuli njala ya dzaoneni pamene madzi akudutsa pafupi. Ndimafuna mukakalowa mboma bwana muziyang'ana zimenezo. Tili ndi maskimu awiri kwa alunduku anapangidwa commission 2017, koma mpaka na pano sakugwira ntchito ina iliyonse. Bwana kuno 2013 anatipangira launch nsewu umene ukuchokera palilangu yapa pa roadblock kukafika mpaka na kumachinga. Potiuza anatiuza kuti is fully funded ndi maiko aluya, koma tikunena pano contractor anasamusa zinthu zake zaka 13 sabano, chimene chikupangisa kuti dera lonse la kwa Alundu kupita mpaka na kwa Masaula anthu asowe mayendedwe. Nsewu umene bwana timafuna kuti ukhale maplani mwanu, chifukwa ngati nsewu unali fully funded ife tikumadabwa kuti ndalama za nsewuzo zinapita kuti. Tili ndi nsewu wina wachidule bwana umene ukuchoka pa Ndeka kukatulukira boma la Neno, komwe kwawo kwa MP athu kuno, koma ikagwa mvula kumakanika kudutsidwako. Zanali tinali konko anthu akudandaula nkhani ya nsewu kumeneku. Mukalowa mboma bwana tufuna kuti mukatiganizire zimenezi. Chomaliza popeza kuti msonkhanowu mwangoyenda mwachidule bwana, ndimafuna ndikuze kuti kuno ku Blantyre North mukayenda kuchokera kwa Alundu kukafika mpaka na kuneno uku mpaka na malire ndi Zomba uku malire ndi Mwanza kulibeko tertiary education facility. Achinyamata athu kuno akamaliza form 4 akumaso akolowera. Kulibe sukulu yoti ingakaphunzitse maluso. Ifadeke umphawi ukupitirira kupita patsogolo. Koma anthu akakhala kuti ali ndi maluso osiyanasiyana azidziyimira pawokha. Mu program yathu imene tikuitcha kuti Youth Empowerment and Investment, tikufuna bwana kuno mudzatiganizireko sukulu ya zaluso kuti achinyamata athu awa akhale ndi maluso osiyanasiyana. Ndi mawu amenewa Bwana President popeza msonkhano usiwanga ndingoti zikomo kwa pepani zikachuluka. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.